del barri doncs estaran els consells de barri, està el districte, les audiències públiques, no? vull dir que serà en els llocs del dia a dia del districte. No, pràcticament... Em dic Montse, tinc 51 anys, estic en un pis d'Ocupa perquè em van fer contractar... Bueno, em van enganyar, perdoneu, eh? eh? estic divorciada, tinc dos fills i ara estic... Ah, parlant amb habitatge perquè em dic que em faran un lloguer social però clar, el problema que jo tinc és es que no tinc feina. Eh, el meu esmarit em passa 354 euros i clar, això hem de viure els tres. Estoy en trabajo, sin, Sin ninguna paga, sin nóminas, eh, bueno, sin ninguna ayuda, me, me han disociado hace un año con mi mujer, mi hija, de 17 años. Cuando tengamos algún piso que está vacío, que es de banco, etcétera, y veis que lo ocupa una familia, preocuparos en saber quién es esa familia. Porque es gente como nosotros, gente normal, ¿no? Se habla de se estigmatiza mucho lo que son ocupas, pero es que en cualquier momento nosotros nos podemos ver en esa situación. El ayuntamiento tiene un 1% solo, apenas poco más de 10.000 viviendas de toda Barcelona son públicas, ¿no? Mientras que hay una demanda de decenas de miles de vecinos. Las primeras cosas que hice como alcaldesa fue reunirme con, con los directores de los bancos y hemos conseguido ya la cesión de, de cientos de pisos, pero vamos a luchar para que sean muchos más, ¿no? para que todas las viviendas vacías se pongan en alquiler social. La democracia en este país se consiguió en los barrios obreros y se con, no se consiguió en los ayuntamientos y se consiguió en las empresas, a donde los trabajadores luchaban por sus derechos, que ahora lo estamos perdiendo todo. Y en los barrios... También por los colegios, no había transporte, no había ningún tipo de servicio, y ese piramidón, si no hubiese sido por nosotros. estaría privatizado totalmente. La mejor Barcelona la han hecho los vecinos, yo estoy totalmente de acuerdo con eso, yo vengo del movimiento vecinal, he aprendido a querer esta ciudad en el movimiento vecinal, he aprendido lo mejor de esta ciudad en el movimiento vecinal y es verdad, o sea, ningún partido se puede atribuir todas las cosas buenas que se han hecho en esta ciudad. Tenim més del 33% de famílies derivades de serveis socials. Aquestes famílies et venen amb moltes mancances i els nens els tenim a les classes, que et pots imaginar com estan a dos quarts de nou sense esmorzar, sense aigua, molts, i aleshores, clar, jo com a directora em trobo i amb ell impotent de dir com ajudem aquestes famílies. Jo soy trabajador social y te lo digo, Ada, he eh, flipado. O sea, me he encontrado eh, casos en Concepción Anenal que faltaban dos días para un desahucio de una persona. Te lo digo de verdad, hace falta reforzar, porque esta gente lo que me estoy encontrando es que no saben acceder a los recursos millores de l'escola, tota la raó del món, a més això, les escoles són peça clau no només diguem-ne dels drets dels infants, no? que, que han de ser dels col·lectius més prioritaris, sinó que són espais de cohesió social, una inversió, no és una despesa, ho tenim claríssim. Però el que sí que voldríem com a plataforma i com a entitats veïnals és que ens expliqués algú en què consisteix el tema de les, de les eh, besòs. Què penseu fer i amb qui compteu per fer-ho? O sigui, nosaltres hem fet una primera proposta, primera inversió no? de 150 milions d'euros per al pla de barris, però que això ha de tenir moltes coses, o sigui, que no és simplement fer equipaments, però són plans de reindustrialització per generar llocs de feina, també són eh, temes educatius que són essencials no? per la cohesió dels barris, Ella nará actividad cultural para que también la gente de la ciudad venga a los barrios d'albasos, ¿no? Para hacer cosas. Nosotros el tema social lo llevamos arraigado ya desde hace más de nueve años. Somos una escuela deportiva que llevamos trabajando 32 años con los chavales del barrio. Somos unos 800 niños son los que pasan sobre nuestras escuelas deportivas. Trabajamos con chavales que no pueden pagar. Trabajamos con niños saharauis. Nuestras jugadoras, nuestros jugadores compiten con eslóganes contra la violencia de género. O sea, una serie de trabajos que llevamos haciendo hace muchos años. Intentaré fe al máximo posible, pero que sin la vuestra ayuda y sin la vuestra diligencia, seguro que, que no va a conseguir. Pero para para nuestra faremos al máximo que puguem. Gracias.